sûr ما درنا l'assemblage, chose que vous savez déjà. خاصو يخرج لنا un résultat pareil. La manipulation suivant l'axe Z, sous contrainte bien sûr, doit se faire de cette manière. On doit attendre un peu, voilà. Il doit pouvoir être ouvert et fermé quand on veut. Bien sûr, en manipulant le vérane اللي كان manipulé. D'accord. Passons, passons à la simulation. Bon, نحلو شوية باش يبقى يبان لي شنو كندير. Voilà. Passons aux kinématiques. Donc pour le DNU, c'est simple كنحطوا les liaisons كيف ما هما عاطينهم لنا. كيما كنلاحظوا on fait bien sûr ماشي كيف ما كنلاحظوا كيف ما ديما خاصنا نديرو une analyse préventive نفهموا de quoi il s'agit نعرفوا les liaisons اللي عندنا هنايا و après on les affecte bien sûr كما العاده كنبداو بلا بيس فيكس اللي هي تكون عندي هذه لا روز هاد لا بيس فيكس هذه وكنحطوا لي ليزون اللي هما عندنا هنا عندي بيفو جو لو سي بيفو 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 وبيفو غليسون هنايا وقبل ما نبداو بهذا الشيء اون روبير لي بيس اللي هما فيكس بيناتهم اللي كاينه ليزون انكاسترمون بيناتهم هما اللي كنبداو بهم هما الاولين عندي هذه مع هذه مثلا هذه وهذه بون سا سي لا ميم شوز عندي هاد لا بيس مع هاد لا بيس هاد لي كرو انسي دو سويت انسي دو سويت دونك هما اللي كنبداو بهم دونك اون ديمار تو سويت كيف ما قلنا اول حاجه كنحطوا لا بيس فيكس ملي كنطلبوا لنا بيس فيكس خاصنا نكريو ان نوفو ميكانيك نسميوه بون نخليو ميكانيزم 1 بور لانستون اي جو شوازي كوم بيس فيكس هذه لا روز اللي قلنا تكون عندي كوم بيس فيكس الا لاحظنا هنايا كيخرج لي لو ميكانيزم وكيعطيني دي ديغرا زيرو سي نورمال بيسكو دابا مدخل لي يلاه اون سول بيس اللي كيعتبرها في هذا الميكانيزم هي هذه اوت شوز نبداو كيف ما قلنا بلي بيس اللي هما فيكس بيناتهم سكيب في دوبل كليك على هذه باش تبقى لي فيكسيه دونك هذا مع هذا فاليدي اوكي عاوتاني كوا دوطخ عندي هذا مع هذا كنبقى غادي دقه مع هذا هو وهذا بيان سور سي ان طرافاي مينوتيو اللي خاصني نديرو ب اون ايون اون كونسونطراسيون توتال باش ما نتلفش نكون عارف راسي اش كندير دونك انا درت هادو كاملين سي بون مزيان نبداو دابا من الفوق لتحت من الاحسن من الفوق لتحت باش كومسا عاوتاني ما نتلفش لاحظوا معايا انني ما دخلتش هاد لي فيسخي بيناتهم هذا يديروا لي مشكل ابخي ولكن اون بورا y remédier pour la suite par la suite دونك عندي اون ليزون سيلندريك ولا بيفو غليسون entre هاد la tige on va dire bon je vais la cacher pour pouvoir m'introduire à l'intérieur de ça نقول له هذا نيت est-ce qu'il va être commandé en angle je crois pas parce que ما هيدورش puisque من بعد هذه يكون لاصق ليا هنا mais il va être commandé en longueur وهنا لاحظوا معايا ان هذا لونغل هذا هيبقى لي كوم اليمون ليبر كوم ان دوغري دو ليبرتي اللي هو ليبر يجيني هنايا واحد جو لو سي عارف راسي اش كندير غير هو عطاني 13 وي سي نورمال بيسكو دخلت هادو قبايله سكي في 6 بلس 6 صافي 12 6 دوغري دو ليبرتي ديال هذا بلس هذا بلس 6 دوغري دو ليبرتي ديال هذا بلس هذا بلس 1 دوغري دو ليبرتي اللي هو قلنا ديال لونغل صافي 13 مزيان ولكن اون فوا نبدا ندخل لي ليزون كاملين تبداو تلاحظوا انهم يبداو يتنقصوا بون عندي اون ليزون بيفو elle va être commandée non elle va pas être commandée entre quoi et quoi entre ça pour l'instant نحيد هاد لي زاكس باش ما ندخلهمش حتى هما حتى هاد لي كوسينه هادو اي ça est-ce qu'ils vont être commandés non خاصني puisque c'est une liaison pivot ندير لها عاوتاني une coïncidence avec distance باش تبقى لي لا ديستانس مقاده لاحظوا معايا انها نقصوا لي دوغري دو ليبرتي مابقاش لي 13 بيسكو حيدت منهم 5 دابا بور لانستون حيدت 5 13 ناقص 5 هي 8 مزيان ان اوتر بيفو entre ça et ça et ça et ça bien sûr les axes plus les surfaces une distance عاوتاني
كوموندي اون انجل نو فاليدي، هما ولاو لي غير 3 ناقصو عاوتاني 5 اخرين. شنو بقى ليا؟ مازال ليا سيدي هادو كاملين، هادو كاملين دونك سا لا دونك كيولي ان طرافاي ريبيتيتيف اللي كندير اللي relativement simple الا كنت كونسونطري بيان سور، كنت عارف راسي اش كندير. نكملو عاوتاني هنا هنا هذا لا سيرفاس مع لا سيرفاس توجور نو با اوبليي لا ديستانس encore ما بين هاد لاكس سيرفاس sans oublier la distance et axe avec l'axe surface et surface distance validé, et là il va me dire que mon mécanisme peut être simulé. Je valide, j'annule puisque c'est dit, ou là je vais voir si ça marche ou pas. Donc je vais déterminer la fonction. J'ai oublié d'afficher ça, donc je l'affiche. Voilà, je vais tester la commande et la commande elle marche bien comme il faut. Bien sûr par la suite كيفاش نزيدو لي كوسيني اي لي زاكس اللي انا كاشيتهم هنا كاملين؟ تو سامبلومون اون رياليزون دي زونكاسترمون بيناتهم وبين كلشي. دونك اونكاسترمون بين هذا وهذا مع يلاه مع واحد الجوج، يا هذا يا هذا، ولا ميم شوز بالنسبه لي زوطر. هادشي الا بغينا نافيشيهم نتوما نسيموليهم، اما سينون سي با لا بين. بون حتى هادو هادشي الا لاحظتو انهم بقاو بيني وبينكم pour réaliser si on est en train de valider le fonctionnement, c'est pas la peine de mettre les éléments d'assemblage. Par contre, si on veut valider les interférences entre les pièces, هنا خاصنا نديرو les éléments d'assemblage. C'est normal parce que c'est des pièces واللي ما خاصش يكون بيناتهم les interférences. اوكي مزيان. Du coup je ferme هذا، ارجع لي لا بارتي اللي هو فيها مزيان. هنا je vais réaliser une expérience. حنا عارفين comment réaliser une expérience. هنا valider et bon déjà كياخذ هذه comme phase initiale parce qu'elle est déjà insérée هنايا. Donc on n'a qu'à manipuler comme ça. ou là je vais supprimer la phase initiale. Je vais manipuler de telle manière لأنها تسد ليا carrément et complètement de cette manière. Je vais insérer هاد la phase. عاد عاوتاني je vais réouvrir ma pince maximum comme ça, et je vais l'insérer encore une fois, un aller-retour, je réduis ma vitesse de, euh, de, de simulation et je simule. Et là j'arrive à voir que c'est simulable à 100%. Et pour les éléments de construction, pardon, les éléments d'assemblage, vous savez comment les réaliser. À part ça, qu'est-ce que vous voulez vous montrer? Oui, les interférences, les collisions. On va pouvoir détecter les collisions. Elle est en rouge. Elle est en rouge. Qu'est-ce qui se passe là? Alors, comme on fait comment procéder, réaliser une section. On va voir. Je vais valider. Je réalise ma section pour déterminer là où il y a le problème. La section, je préfère revenir à l'assemblée design, réaliser une section. Elle est où? Elle est où? Elle est où? Elle est là. Cette section, bon, je vais la rendre dynamique suivant ce plan-là. Donc, une coupe dynamique. Je vais faire tourner. Voilà. Donc, on a déjà peut-être que l'interférence. Elle est juste ici. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire? Voilà, comme affine, bien entendu, il faut régler le problème. Et pour régler le problème, c'est simple. Bon, pour moi, ce que je fais, généralement, c'est que je réalise une opération booléenne de soustraction de la pièce par rapport à la pièce. Si vous voulez qu'on la fasse, bon, oui, je supprime ça, comme ça. Je vais la supprimer. Je ne peux pas la supprimer, pourquoi?
لي صور. دونك خاصني نحلها ندخل ليها وعاد نسوبريميها. ما علينا انا عقلت عليها. شنو قلنا؟ نحلوا المشكل كيف فيه. نحل هذا دوبل كليك هنا. دوبل كليك فين يرطني بارت ديزاين. هنا في بارت ديزاين شنو غادي ندير؟ اللي غادي نديرو انني نحل هاد لابيس اللي فيها المشكل. نشوف بعدا واش هي اللي تكون فيها وي هي اللي فيها المشكل. نحلها دون ان نوفو définir l'objet de travail non ouvrir dans une nouvelle fenêtre. نرجع لاسامبلي ديزاين باش نحلها dans une nouvelle fenêtre. ما علينا. هنا ouvrir dans une nouvelle fenêtre. دونك هذه غير تكنيك ديالي انا اللي باغ اكسبيريونس تعلمتها. هنا هاد لو كور هذا شنو ندير له؟ ندير له ان بتي كوبيي وغادي نرجع للبنوماتيك جرايبر ونمشي لهاد لابيس دوبل كليك. ها هي عطاها لي هنا وهنايا في هاد لابيس. جو في كولي مون كور. جو في لو كولي. بيان سور ما نحركش البوزيسيون. هنا دار لي مشكل وي. دونك جو في فيغ ان كولاج سبيسيال. دار لي مشكل علاش؟ على ود كاين دياليا راكم عارفين القضيه ديال بارون اونفون ليغيتاج اكسيتيرا. هاد القضيه ليا دي زيسكيس اللي محطوطين على شي حاجه. باردوني موا دي زيسكيس اللي هما محطوطين على ان بلون اللي هو تفاصا كيف ندير بحال هكا باش نهرس هذوك لي ليان. ندير ان كولاج هنايا كولاج سبيسيال autant que résultat et je valide. Donc هنا عطاني لو ريزولتا ديالي غير هو عطاه لي في لا بوزيسيون اللي فوق. داكور جو كاشي سا. عطاه لي الفوق على ود عقل عليكم ريزولتا. جو في réaliser autre chose. سي كو نجي لهنا نعاود ندير ان كولاج سبيسيال وما نديرش autant que résultat autant que comme superficie comme spécificité de document. Je vais voir si ça marche. Non, c'est pareil. C'est le même problème. Je pense que c'est le même problème. Caché. Bon, le problème nous vient من واحد القضية اللي هي le fait أننا on a simulé. Du coup, puisqu'on a simulé, شنو كان خاصني ندير؟ خاصني نرجع للإيطا إنيسيال ديالي هنا. دونك كنرجع للزيرو. نرجع للزيرو. و جيسبر كو سي هذا هو الزيرو. غير إلا كنت حركت افون. هذا ارجع فين هنا c'est mon corps, je le supprime وهنا je le recolle normal bien sûr autant que résultat collage spécial autant que résultat. J'espère que ça va marcher. Non, ça marche pas toujours. Ça marche pas du coup. Ce que je fais ما نمشيش بعيد نحل هذا. pardon يعطيني l'extrusion non. je vais créer une esquisse هنا واللي نجي ندير هو انني ناخذ هذيك بويسكو سي سامبل. ناخذ هاد لو سيلندر et je vais le projeter. Elle est où la projection? Elle est là. Donc je la projette وراكم فهمتوني شنو ندير. tout simplement c'est réaliser une poche على قدها jusqu'au dernier. نشوف واش ça va se faire. bon c'est jusqu'au dernier aperçu valide مزيان jusqu'au dernier مزيان. وهنا donc j'ai trouvé une solution. راكم عارفين مازال كنقولها ونعاودها. il faut trouver une solution à tout prix. on ne réalise pas de méthode. on ne fait pas de méthode, on réalise. C'est de l'ingénierie. Du coup il n'y a pas de solution à chaque fois. Il n'y a pas de solution liée à miracle. Il y a des méthodes, il y a un raisonnement et il y a des prises de décision qu'on comprend. Je peux afficher S4. Voilà. نعاودو نديرو لا سيكسيون نشوفو est-ce que ça va marcher.
marché. Bon, je mise à jour encore une fois, dis-moi. Maintenant, je réalise ma section, je fais tourner ça avec une section dynamique. Et voilà. Donc, maintenant, ma prochaine dit l'intersection. Bon, c'est une solution qui est simple. C'est dommage, moi, je ne pouvais pas perdre beaucoup de temps à chercher la solution pour pouvoir réaliser l'opération booléenne. Mais راه وريتها لكم في d'autres vidéos d'ailleurs ديال الهيوستيك راه فيها les opérations booléennes. Vous pouvez y aller pour voir comment je fais. Sinon دابا نرجع عاوتاني لهنا باش نوريكم comme quoi ça va marcher, j'espère. Donc ici je réalise عاوتاني les mêmes opérations. وهنا je vais voir les intersections واش كاينين. وهنا الا لاحظتوا ما بقاش عندي الحموريه. Et là كنكون bien sûr حليت المشكل. C'est bon. Donc parfait. Je vais essayer de faire d'autres vidéos pour par la suite. Bon courage à tous.